Kardom kordel bening jiratum ningke logado weta mesenlang pusi pini letho taki mi video nang pakang pontu ipo video jong informative lipute like tha share tha lapan subscribe tha nili channel akimi updates kelong dun verji pat to tangte pini bang nili nal to phana baklang ponji bang la puela vaccine certificate Koson si PVC card along mate ID card ason Koson si ka selam ponji mala so hin bang si pini nang paklang ponipo lasi laso ka selam je pha nang lik tum along son thoma hormu do nang ji je semet ke isia bang ke nang tum vaccination certificate lo methang vaccination certificate la pen front page la pen back anat laso podni liga selam pon tang do laso file bang tum description long ponji hala da pon download pon det polutenal tum joy ke pen selam pon thaji tonon bang badar de pen photoshop la impu one page ta photoshop impu that pen nang litum methang vaccination certificate bang nang litum impu ponon la that lo polote la ni liga selam tang la so front page pen back page la so selam tang patame nang litum impu pon ito aling bang description along nang litum long pon ipo la bangke front page lo la bangke back page lo to tangte kecheng sinel dom la nang limitang certificate long dam pen la dak select pon det la select et lo plote control x ber pen nang litum cut it det no la da look the front page long wang pen la da control v ber pen page it det la that lo plote control t ber pen nang litum adjustment kori no size pansi patri pabima tum adjust at lo pulu te double click pen entire back pen la det lo pulu te nang litum nang limitang certificate long pen la nang limen ki do pot bang nang litum select pen nang litum control x back pon pen la det lo pulu te nang litum dak page ik pen control t back pen nang litum la adjustment pen pon ik no right lo polote nang litum double click ber pon ikena la det lo polote nang litum certificate long pen la QR code yi la nang litum select that pen nang litum move it dena control x ber pen that pen nang litum la control v ber pen paste it dena control t ber pen ko adjustment claim to dena adjustment at lo pute double click pen apke ni den la front page bang ke la an pen si chok pon de lo non second page bang back page bang ko song claim la lang pon iklo na certificate long la vaccination details buke tok do la dak pen an tum select pon ide no select that lo bolo te control x ber pen tum cut pon ide no la control v ber pen tum paste pon ide no control t ber pen tum adjustment claim pon ide no adjustment tang lo te double click pen tum na pu kene in pon dekno kadovi adjustment tang der fi la sonal tum thek pon lo ipo la bang ke back page anat bang lo pen la bang ke front page anat bang lo dong si size bang lo tum pa bi pon chat lang botan tum ko lo dak asitin layar bang ta tum layer bang ta adjustment kuri pon thumile
nasi la bang front page bang lo la bang ke back page bang lo nasi na tum la adjustment na bang ke tang aja lo plo tenal tum dukan long dam penal tum la PVC card bang tum la print dam se tamile nasi pini video jong sinang tum la kelang pena subscribe ba kerap long plo tenang tum nili channel subscribe tha like tha share tha tapi ansu se kimi updates ke long dum wer je phan notification bang all no beri data Kardom